filhas e filhos, e todos os membros da família enlutada e sofrida. Dona Isabel da Costa Ferreira, ficam lembranças e lições educadoras de dignidade, honestidade e espírito de bem servir as pessoas mais desafortunadas e de bem servir a pátria amada. Publica-se o Presidente da República, José Ramos Horta, Prémio Nobel da Paz, assinado no Palácio Presidencial Nicolau Lobato, Dili, no dia 20 de junho de 2023. Tuirmai, ita konvida Amu Luli, Amu Ângelo, hodi fó bensaun ba kampa. Loke lai fatin hodi Amu Ângelo. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin hamutuk ho Espíritu Santu horik ho imi. Na'i, ami entrega ba Ita-Boot ita atan Isabel da Costa Ferreira nia klamar, atu nia ne'ebé mate ona ba mundu ne'e bele moris ba Ita-Boot. Ho laran luak, haraik rua ba salan sira ne'ebé nia kbiit laek halo tiha ona karik. Oras ne'e haraik dame no moris rohan-laek ba nia. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk iha Espíritu Santu. Na'i, ami entrega, Na'i Maromak Ita-Boot ne'ebé ho laran luak halo klamar sira deskansa. Haraik bensaun ba rai-kuak ne'e, ha'u anju ida hein netik nia. Wainhira ami hakoi ita atan Isabel Ferreira halo nia klamar dook salan hotu-hotu, haksolok tinan ba tinan hamutuk ho santu sira. Ami harohan ne'e Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Mai ita sira reza, fiar nia, ha'u sei bensa. Ha'u fiar Maromak mesak ida de'it. Ita tanba lae, hein ami Aman nia sorin kuan. Nia sei mai fali ho glória, atu tesi di'ak ba ema moris no ba ema mate. Nia ukun sei rohan-laek. Ha'u fiar Espíritu Santu, Na'i ne'ebé haraik moris mai husi Aman no Oan. Ema hana'i halimar hamutuk ho Aman no Oan. Nia hanoin nia tumus profeta sira. Ha'u fiar Igreja ida mesak, santa, apostólika. Ha'u hakerek batizmu ida de'it atu kasu sala. Ha'u hein katak mate sira sei moris hi'as, moris sira sei mosu mai. Amen. Na'i Maromak, Ita-Boot ne'ebé tinan ba tinan la hotu. Ita-Boot be laran luak rohan-laek. Tulun ami hanoin nafatin katak ami-nia moris hotu lalais de'it. Ami-nia oras atu mate mós ami la hatene bainhira. Halo Ita-Boot nia Espíritu leno dalan mai ami, atu ami bele moris iha justisa no moris santu nia laran. Loron kalan iha ami-nia moris tomak, ami serbí Ita ho neon ho laran tomak, ho fuan tomak, atu nune'e ho ksolok laran metin loos katak, ho karidade, ho domin, ho determinasaun no ksolok loloos nian, ami sei goza rohan-laek iha tempu ikus nian. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk iha Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Maromak Biton mak Na'i haraik bensaun ba imi ba fatin ida-ne'e. Aman, Oan no Espíritu Santu. Ita hotu sei kontinua mai. Hatún isin-lolon saudoza Isabel da Costa Ferreira. Isin-lolon mai husi rai, no sei fila fali ba rai. Espíritu mai husi Aman Maromak, no fila fali horik hamutuk ho Aman Maromak. Ho nune'e, hatún isin-lolon, por favór. Labar ki'ikoan sira. Labar ki'ikoan sira. Kaer, kaer, inan-aman kaer. Inan-aman kaer. Konvida kadáver na'in-rua besik mai iha ne'e, iha kampaun nian. Ita konvida kadáver na'in-rua besik mai iha kampaun nian, por favór, hodi ajuda militár sira. Kurva, kurva, kurva. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak situasaun atuál katak ne'e minutu-minutu ikus atu haloot saudoza Isabel da Costa Ferreira iha nia fatin deskansa ikus nian iha semitériu Becusse. Kadáver sira bele fila fali ba fatin, por favór. Obrigadu. Di'ak, hanesan maluk sira haree katak oras ne'e parte militár nian sei halo formatura no desfile ida hodi tiru kilat nu'udar sinál serimónia funerál nian. Hodi despede no hodi hatún kaixaun ba iha rai-kuak. Maluk haree-na'in sira hotu, ne'e mak atualidade husi semitériu Becusse. Timor Post atualiza ba ita-boot sira katak minutu-minutu ikus atu haloot saudoza Isabel da Costa Ferreira iha semitériu Becusse nu'udar fatin deskansa ikus nian. Fó-hatene ba ita-boot sira katak iha loraik ida-ne'e, iha semitériu Becusse, marka prezensa husi Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, no mós nia ulun titulár hanesan Mari Alkatiri no Francisco Guterres Lú-Olo, no mós korpu diplomátikus, inklui membru do governu sira hotu oras ne'e daudaun marka prezensa iha semitériu hodi partisipa iha serimónia funerál espoza Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Doutora Isabel da Costa Ferreira. Maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Iha loraik manik ida-ne'e, ema rihun resin hakbesik an mai iha semitériu Becusse ninian hodi partisipa iha serimónia funerál ba haloot saudoza Isabel da Costa Ferreira. Hanesan ita-boot sira haree, iha semitériu Becusse hetan prezensa husi komunidade, sosiedade sivíl, entidade defeza militár. Di'ak, hanesan ita-boot sira haree iha oin katak iha ne'ebá iha Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, no mós eis-Primeiru-Ministru doutór Mari Alkatiri, inklui eis-Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Husu ba média sira, tanba sei iha momentu tiro de salvas hanesan momentu sinál de onra. Ho nune'e aproveita ami hakarak avizu ba ita tomak ne'ebé partisipa iha ne'e. Iha momentu de onra, tiro de salva, tanba ne'e hakarak husu ita hotu atu fó atensaun. Média sira, por favór, muda ba kotuk. Obrigadu. Di'ak, ida-ne'e minutu ikus sei iha, sei iha parada de onra ida husi Forsa Defeza Timor-Leste ho tiru kilat. Antes de hatún saudoza ba rai-kuak, ba kampa iha. Tuirmai, karik daudaun simbolikamente ba kanta saudoza Isabel Pereira da Costa, husi kaben Sra. Taur Matan Ruak ho oan sira. Ho nune'e ami konvida, por favór. Ita hotu fiar mate nafatin. Tuirmai, taka tampaun nia matan provizóriu husi militár sira. Por favór. Ita sei kontinua hamriik hodi asiste entrega bandeira RDTL no entrega votos de pesar husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta, ba saudoza nia oan Kesu. Ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta. Ho respeitu, ami konvida ita hotu bele tuur hikas. Atu ha'u liafuan agradesimentu husi família Baguia no família Sami, husi Señór Francisco de Vasconcelos, ho nune'e ami konvida. Ho respeitu, Prezidente da Repúblika, Doutór Ramos Horta. órgaun soberania sira seluk, Prezidente Primáriu, Parlamentu Nasionál, eis-titulár sira, Prezidente CNE, líderes partidus polítikus sira hotu, reprezentantes sira hotu, família boot husi Same, rai-di'ak, parentes no kolega sira hotu. Ha'u hodi ami-nia maun, ami-nia alin, Taur Matan Ruak, ho nia oan na'in-tolu. Hakarak hato'o agradesimentu ba ita-boot sira hotu. Ita-boot sira-nia apoiu, iha fulan hira ne'ebé durante ita-nia moras, to'o iha nia mate. Ami família la iha tiha, ami reza ba Nai Maromak atu rekompensa ba buat sira ne'ebé ita-boot sira atribui ba ita-nia família, Taur Matan Ruak. Ba doutór sira ospitál Guido Valadares, ne'ebé mak la sente kole, iha loron, kalan, iha kualkér minutu, ne'ebé mak sira prontu halo atendimentu ba ami-nia biin, ami-nia feto, ami-nia oan, ami-nia alin. To'o nia iis hotu. Ba Forsa Defeza Timor-Leste, ba PNTL, ne'ebé mak fó atensaun tebes durante loron hira ne'ebé. Família sira, ha'u labele temi ida por ida, ne'ebé mak fó kontribuisaun, ne'ebé fó apoiu tebes finanseiru, ita-boot sira-nia orasaun ba ami família boot rua, husi Same no Bainia. Ami harohan ba Nai Maromak atu tulun ita-boot sira, ita-boot sira-nia servisu, ba ita-boot sira-nia família. Karik durante Isabel nia moris, nia iha relasaun sala ho ita-boot sira karik, hirus malu karik, iha buat ruma la muda ita-boot sira-nia. Em nome da família, ha'u husu perdaun ba ita-boot sira. Obrigadu. Ita to'o ona momentu atu fahe ai-funan hodi kari, kuandu ne'e atu taka kampaun nia matan. Ami konvida karta sira hodi ona iha ne'e. Hodi taka kampaun nia matan, ho kahu simente rai-henek. Sira la'o, ita kontinua kedas fahe ai-funan. Ne'e dala uluk ami konvida kedas karta sira mai. Prepara momentu taka kampaun nia matan. Troka malu, troka malu, troka malu. Hah?